Evet arkadaşlar, bir videomda merhaba yine. Yine aynı ormandayız. Yine sesler geliyor. Yine bakacağız. Bu oyuna sesler geliyor. İnşallah bu seferlik de bir şey vardı. Size de gösterebilirim. Ama ormana bu sefer sesli olacağım. Bir şey de atmayacağım. Direkt yiyeceğim. Korkmadan, cesaretle ben bu işi yaparım. Ben hiçbir şeyden korkmam. Allah'tan başka kimseden ben korkmam arkadaşlar. Hemen şu an gidiyorum. Hemen. O köpekler var. Köpekler ses yapar şimdi ormanda. Şu an orman aynı şekilde. Bu sefer girişimizi buradan yapıyoruz. Burada kuyu var. Hemen buradan iniş yapamam. Ben yanlış yere yaptım. Etten yapalım inişimizi. Hemen şöyle yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an gidiyoruz. Ayağım kayacak. Evet. Hemen. Tamam. Bu tarafa gittik bu seferlik. Şu an ormana girdik. Evet arkadaşlar. Şu an ormanın orta tarafındayız. Şu an orta tarafına kadar indim. Yani indik gidiyor daha orta tarafına. Buraya yine bir şey, kesin yine bir şey vuramayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya, kısmet. Bakıyor görsene işte ne var ne yok diye. Bu oyuna sesler olduğu için geçen de bir gece saat 12'de burada domuz sesi duyduk arkadaşlar. Yani video çektiğimiz bir önceki videomuzda domuz sesi yoktu ama dün gece ses geldi. Gece saat 12:30 1 gibi işte domuz sesi geldi bu ormandan. Yani gece 12'den sonra domuzlar ormana gelir ama şimdi var mı bilmiyorum. Ama bakıyorum. Yani hemen bu ormana bakıyoruz. Arkadaşlar karşıda da orman gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Karşıda orman. Kısmet olursa bir dahaki videomuzdaki bu ormana gideceğiz arkadaşlar. Ne var ne yok. Bu ormana kesinlikle var. Çok domuz var bu ormanda. Öyle domuz var ki sayamam yani. Çok domuz var. Bir gün ben görmüştüm domuz burada. Bir gün domuz burada görmüştüm. Yani buraya gidince video tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Yine bu ormanda bir şey yok arkadaşlar diyor. Bu ormanda sesler geliyor, bir şey yok. Bunu anlamadım ben arkadaşlar. Demek ki bir şey. Keçi ya bir şey. Keçi kaçabilir. Domuz yoksa keçi değil. Ben bilmiyorum onda. Ama kesinlikle bu ormanda bir şey var. Evet arkadaşlar. Şu an geldik bu tarafa. Gidiyor kesiyorum. Uzaktan istemiyorum abi. Cebimde geldi. Şu an kamera arkadaşımız geldi. Bu ormanda bir şey yok. Bu oyunda sesler geliyor bu ormanda. Ben anlamadım.
bir şey buldum. Bu ormanı içmişler galiba. Bu neyin nesi acaba? Viski bu. Su var. Tamam, neyin nesi? Ben de bilmiyorum. İçmişler bu ormanı. Demek ki sesler buydu galiba. Ama domuz sesi vardı. Vallahi bir şey yok bu ormanda. Bakmıştım. Neyin nesi ben de bilmiyorum. Arkadaşlar zaten gidip videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar. Video ağaca çıkıp da bitireceğim. Çünkü domuz yok ormanda. Üzgünüm, size gösteremedim domuz. Ama kesinlikle Büyükdağ Ormanı'nda, karşı Büyükdağ Ormanı, çok domuz var burada. Bu ormanda yine çekeceğim, size göstereceğim. Bu video ağaca çıkıp da bitireceğim. Hacı obasını engin mi sandın? Ayağımda potin canım zengin mi sandın? Hacı obasını engin mi sandın? Ayağımda